Sara Rhoslyn wrth mi, a dwi'n artist yn neud gwaith ffilm, perfformio a gosodiadau. Y gwaith yma ydy gwaith nes I ar Heddwyn a'r Ysgwrn. Perfformiad gyntaf fi oedd gwisgo fyny fatha statw Heddwyn a nes I cerdded lawr stryd yr exam. Y syniad oedd bod yr statw dod yn fyw, so bod oedd I mynd yn bellach na traws flynydd. Nes I gael llechan hefyd gan Mai Heddwyn, oedd I ar tir yr Ysgwrn. A dyn nes I wneud llun gwynaf Heddwyn a achub yr Ysgwrn yn ôl. A nes I mynd I roi darbedd Heddwyn. Mae'r gosodiad yn ôl o fi yn cofio amdan y chwarelwyr nath marw achos o gael llwch chwarel ar ysgyfaint nhw. Dwi wedi wneud o'n lliwgar a trio roed hiwmor yn ymlaen i ysgafnu y tristwch y stori hefyd gwir. Fes i'n ei perfformiad yn Aberteifi blwyddyn dwysa. Union yr un diwrnod pam nath nhw dadorchuddio cofeb i bilwyr o Cymru yn Gwlad Belg. Ac yn Aberteifi hefyd, fe nad yr Eisteddfod gynta. Felly nes I cyfuno'r dau fe gilydd, a beth o'n I'n gwneud oedd gael enw'r milwyr o Aberteifi gafodd y wlad yn y rhyfel byd gynta, a dyna ni'n darllen hynna allan. A dyna ni'n sefyll ar ben wal fel cofeb eto, a dyna ni'n codi o fyny ag agor o, a gofyn a oes heddwch. Mae'r un Welsh Not am dan maen nhw'n trio gael ysgolion I gyd trwy Cymru I dysgu Cymraeg I pawb. Dwi wedi gwneud un fideo lle dwi'n gafel Welsh Not uwch fy mhen a dwi'n gadael fynd â nhw bod yma yn chwalu'r Welsh Not. Mae hwn yn fath o debyg i'r lleill. Y cysgog dihanes ni, y presennol a dyn mae hwn I fod yn stycan yma. Mae hwnna fatha y dyfodol, fatha blaen canfas ynddi. O'n eisiau gwychod yr Olympics, ond oherwydd sut o'n i'n teimlo bod o'n anheg, bod ni'n cael canicholi'n iawn. O'n i'n cael gwychod o. Ond wedyn atho jyst donio yna fi allan yn illa bod GB yn gallu sefyll am grŵp ECA. Felly fod o'n i'n cwbod tîm GB, o'n i'n meddwl tîm grŵp ECA. So o'n i'n teimlo bod fi wedi ffeindio'r Cymreicdod yn yr Olympics. Dyma di'r map yma, y sticeri GB sy'r gymaint o ceir hefyd, ond ŵan bod wedi gweld o dwi'n meddwl grŵp EK. Mae o'n ffordd o ymdopio efo rhywbeth sydd wedi cael ei fforsio arno ni mewn ffordd. A pam nes I wneud gwaith ar Heddwyn hefyd, nath newyddion S4C a radio ffonio fi am cyfweliad a nes I gwrthod nhw am bo fi'n teimlo o'i iaith fi. Oedd ddim digon da yn ymwedig i'r cyfryngau lle da. So dwi'n dyfaru heddiw am hynna. Nath hynna ddod yn amlwg I fi wedyn bod efallai bo fi'n defnyddio geiriau Saesneg weithiau pan dwi'n siarad Cymraeg, ond dwi'n actively wneud rhywbeth. Ddim jyst cwyno amdano peth.